السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къызын Фатимат радияллагьу ангьа, ону эрге берген сонг, Али асгьаба булан аралыгъы бир-бирде кеп бузулуп, хатир къалып, сёз болуп къала. Нечакъы экиси де яхшы адамлар буса да, сыйлы адамлар буса да, неге тюгюл эсе, Аллагьу Тааланы гьадисил къудсиде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «كل بني آدم خطاء». Адамны уланлары бариси де хатагъа тюше деген, пайхаммарлардан къайры. «وخير الخطائين التوابون», деген. Хатагъа тюшегенлени инг де лап да яхшылары гьёкюнегенлер, тавба этегенлер, Аллагьым, геч, билмей болду деп айтагъанлар деген. О саялы Али асгьабаны да, Фатиматны да арасында, радияллагьу ангьа, сёз болуп къалагъангъа ашып, огъар ажайып болмагъа тюшмей. Инсан зайып, «وخلق الإنسان ضعيفا». Инсан зайып, бир-бирде унутуп къала, билмей сёйлеп къоя. Инсан деп айтагъан сёзню маънасы билемисиз недир? Инсан унутмакъдан гелген зат. Инсан унутагъан саялы инсан деп ат къоюлгъан. Гьали къарайыкъ, къардашлар. Бизде шунда кёбюбюз къызларын эрге де бергендир, жумада гелген сонг адамланы. Гиевлери де бар. О кюйде оьзю гиевлер биревлени къызларын алгъан къайната булан аралыгъы нечик бола? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны къайната чы, къызыны эри Али асгьабагъа. Аралыгъында оланы нечик маслагьат эте болгъан, сёзю болгъан заманда. Бир-бир гиевлер къайнана, къайнатаны уьюне багъып, абзарына барса, ту уьюне гирме оьктемлик этегенлер бола. Шоланы бир ят гёрюп, яда буса бир уллулукъ этип. Гече къалмакъ чы къайдагъы затдыр, гече къалмакъ бир уллу биябур иш йимик гёреген гиевлер бар къайынларда. Къайын болгъан сонг, къызын алып биревню гиеви болгъан сонг, сен шо адамны уланы йимиксен. Гьатта сен шо адамны къызындан айрылып къалсанг да, сен ят болмайсан олагъа. Шо къайнана, къайната сагъа шо гьюрмат, эдеп къалма тарыкъ. Къызындан айрылсанг да, шону анасын алмагъа ярамай, шо сагъа гьарам бола даимликге. Бир керен Али асгьабаны да, Фатиманы да арасында сёз болуп, Пайхаммар гелип, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Али асгьабаны къолундан тута. Къарагъыз, къайната этеген затгъа, къолундан тута. Бу биринчи иссилик. Къолундан да тутуп, Али асгьабаны къолун Пайхаммар оьзюню къурсагъына сала. О кюйде къызыны къолун тутуп Фатиманы, ону да оьзюню къурсагъына сала. Сонг экисине де сёйлей туруп, маслагьат этип ярашдыра. Гёресен, янгы къызыны янын тутуп, къызыны къолун салмагъан, гиевюне де, къызына да: «Экигиз де меникисиз, экигиз де магъа аявлусуз». Олай бармы къайнаталар гиевню къолундан тутмагъа, къолундан тутуп: «Гел гьали, уланым, сёйлейик гьали», бармы? Кёп аз бола. О да бир иссилик. Бирдагъы бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эшите, Али асгьабада къызы Фатиматда эришивю болгъан деп. Алгъасап, алгъасап геле оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гирип уьюне Али асгьабаны, бетинден къайгъыргъан, пашман оьзю де Пайхаммар. Асгьабалар да гёрдю Пайхаммарны пашманлыгъын. Уьюне гирип, оланы экиси де булан узакъ къалды. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бети-юзю ачыкъ кюйде, шат кюйде чыкъды. Асгьабаланы бирлери айтды: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, гирегенде сени гьалынг башгъа эди. Ай, пашман эдинг, къайгъыра эдинг. Чыгъагъанда башгъа гьал булан чыкъдынг». Къал, о заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «وما يمنعني؟ Негер мени, не зат мени гери урсун дагъы шат болмагъа? وقد أصلحت بين أحب اثنين إلي. Эки де лап да аявлу адамны арасында мен маслагьат этдим, ярашдырдым», — деп айтды. Бирдагъы керен Патиматны уьюне Пайхаммар алайгьиссалату вассалам геле, къараса, къызы Патимат пашман, бети арышынгъан. Бугъар сорай: «أين زوجك يا فاطمة؟ «Къайда сени эринг, гьей Фатимат?» – деп сорай. فقالت: ما أدري. «Билмеймен», – деп айта Фатимат. Пайхаммар сорай, алайгьиссалату вассалам: «هل بينكما شيء؟ Экигизни де арагъызда болгъан зат сама ёкъму?» – деп сорай. فقالت, бу къызы Фатимат Пайхаммар сорагъан сонг, ялгъан айтма да кюй ёкъ, Аллагьны элчиси, айта: «Валлагь, мени эрим Али шулай-шулай этди», – деп къант этме башлады къызы Фатимат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тынглап къызына да, не этди? Али асгьабаны излеме чыкъды къайната. Оьктемлик этдими? Гиявну артындан бармагъа оьктемлик этдими? Неге тюгюл эсе, о къайната йимик кимни юреги авружакъ? О къызгъа да, оланы арасында татывлукъ болсун учун. Бу Пайхаммардагъы бу тёбенликни, асил хасиятны гёремисиз? Гиявну артындан Пайхаммар бара. Къайдан барайым? Къыяматда да бармайман дежек эди. Ким сюе буса барсын. Къараса, Пайхаммар излей туруп, ахырда тапгъан межитде Али асгьаба ятгъан. Баягъы алдынгъы вакъти межитде халилер ёкъ, къайыр хум. Али асгьабаны уьстю де хумгъа батгъан, хум ел эте туруп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону аягъы булан тийип-тийип Али асгьабагъа айтды: «قم يا أبا تراب، قم يا أبا تراب. Тур, топуракъны атасы, тур, топуракъны атасы», – деп, топуракъгъа ятгъан саялы, булай масхара этип айтды. Али асгьабаны аты артда, гьали арапларда айтыла, биринчи уланы Агьмат буса, Абу Агьмат, Агьматны атасы деп айта. Али асгьаба айта: «Магъа топуракъны атасы деп айтды чы Пайхаммар», – дей. «Лап да арив зат мен эшитме сюеген, магъа адамлар Аба Тураб деп айтса, – дей, – топуракъны атасы деп айтса. Шо Пайхаммар айтгъан зат аявлу эди», – деп айта. «Шону айтгъанны сюе эдим», – дей. Али асгьаба эришив теренге гиргенни сюймей, межитге гетип къалгъан болгъан деп айта. Эришивден сакъланмакъ учун. فاستيقظ سيدنا علي, Али асгьаба айыкъды Пайхаммар оьзюгер тийип тургъузгъан заманда. Къайтып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Али асгьабаны къолундан да тутуп, экисин де къайтарып бир-бирине ярашдырды деп айта. Сонг Али асгьаба айтды: «Валлагьи, Аллагь учун, гьей Фатимат, – деп айтды, – дагъы бир заманда да сени мен ачувландырмасман», – деп айтды. Шу Пайхаммарны атангны шулай авар этип, мени артымдан гелип ярашдырмакъ учун, шо юрегине Пайхаммарны авар этеген саялы, дагъы мен сени бир заманда да, гьей Фатимат, ачувландырмасман деп айтды. Шолай Али асгьабаны да, Фатиматны да арасында маслагьат эте болгъан ва татывлукъ да болгъан. Арадан заман гетип, Фатиматгъа тува улан Гьасан, Гьусайин. Биринчиси Гьасандыр. Лап да Пайхаммаргъа бек ошайгъан улан болгъан Гьасан Фатиматдан сонг, анасы Фатиматдан сонг. Гьасан тувгъан деп хабар гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алгъасап геле къутламагъа. Алып яшын да гётерип, онг къулагъына намаз чакъырып, сол къулагъына къамат этип, бу Гьасанны сыйпама башлады ва огъар дуалар этмеге. О саялы суннат янгы тувгъан яшгъа намаз чакъырмакъ. Биринчи дюньядан эшитеген зат намаз чакъырмакъ болсун деп, ва дагъы да арты булан дуалар. Сонг Али асгьабагъа айтды: «ما سميته يا علي؟ Бугъар не деп ат къойдунг, гьей Али?» – деп айтды. قال: سميته حربا. Али асгьаба айтды: «Мен бугъар Гьарб деп ат къойдум». Гьарб деп айтагъан зат арапларда дав деген зат. Араплар шолай атланы сюе болгъан. Арслан, къаплан, дав, къатты адам деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «بل هو حسن». Бу Гьасандыр деген, яхшы деген зат. Гьарбны Гьасан этип атын алышдыргъан. Шондан сонг Гьасан болду. Арадан бир йыл да гетмей, тувду къайтарып Гьусайин. Экиси де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бек сюйкюмлю яшлар эди. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гиявну ва къызыны уьюне дагъыдан-дагъы кёп барагъан болду, бу гиччи уланлар тувгъан сонг. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аркъасындан ятып буланы уьюнде, эки де яшны тёшюне миндире эди деп айта. Ва олар булан ойнай эди деп айта. Бир керен Али асгьаба радияллагьу ангьу уьюне гирип гелсе, къараса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эки де о уланын аркъасына да миндирип, баягъы тобукъларындан терсеклери булан ерден бир юрюй болгъан. Гёресиз, нечик уллулукъ деген зат пайхаммарда болмагъан. Гирип гёрюп, ону айтгъан Али асгьаба: «نعم الجمل جملكما». Нече де арив тюегиз бар сизин тюегиз деп уланларына айтгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «ونعم الراكبان هما». Аркъама минген затларда нече де арив затлар бар, яхшы затлар бар деп пайхаммар да айтды. Оьзюню сюювюн гёрсетди. Шулай бирдагъы керен пайхаммар алайгьиссалату вассалам Али асгьабаны уьюне гире, къараса, Али асгьаба юхлай. والحسن والحسين, Гьасан, Гьусейин де уьйню ичинде ойнап тура. Ва пайхаммар айтды: «إني وإياك», къызына айта, Фатиматгъа, «мен ва сен», деп айта Фатиматгъа. Ва шу юхлайгъан адам да, ай, ондан мурат Али асгьаба. «وهما», шу эки де улан да, Гьасан, Гьусейин де, «لفي مكان واحد يوم القيامة». Къыямат гюн бир ерде болажакъбыз деп айтды. Бир шап. Умму Саламат радияллагьу ангьа хабарлай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Умму Саламатны уьюнде эди. Умму Саламат пайхаммарны къатыны. Къатынына айта: «ادع لي، ادع لفاطمة», мени чакъыр, мени яныма къызымны Фатиматны, дей. Ва эки де уланы Гьасан, Гьусайинни, мен оланы чакъырдым, дей. Эки де уланны, Али асгьабаны да, Фатиматны да, эки де уланны дёртюсюн де чакъырдым, дей, мени уьюме. Пайхаммар Гьасанны онг тизине олтурду. Гьусайинни сол якъдагъы тизине олтуртду. Фатиматны сол ягъында, Али асгьабаны онг ягъында олтуртуп, оьзюню шулай халаты бар эди деп айта пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Шо халатны алып, шолай барысы да халатны тюбюне гирди деп айта. Сонг къолларын оьрге багъып гётерип, айтма да айтды: «اللهم إن هؤلاء أهل بيتي. اللهم إن هؤلاء أهل بيتي». Шулар, Аллагьым, мени агьлу байтларым. «فأذهب عنهم الرجس». Булардан гюнагь деп айтагъан затны, нас затны тайдыр. «وطهرهم تطهيرا». Аллагьым, буланы бек арив тазала деп айтды. Гьали, къардашлар, ойлашып къарагъыз. Шулай сыйлы пайхаммарны дуалары да бар, шолагъа тазалансын. Оланы яшлары, яшларындан яшлары бугюн болгъунча, къыямат гюн болгъунчагъа дюньяда болажакъ. Олар таза болмай, дагъы ким таза болажакъ дагъы? Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Артдагъы йылларда гёрюп турабыз, пайхаммарны потомки пророка геле, потомки пророка геле, пайхаммарны асарлары геле. Уллу ниъмат, къардашлар. Оланы гёрмек, оланы къолуна алмакъ, Аллагьгъа шюкюрюсюн этмеге бизге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Бирдагъы риваятда айта, пайхаммарны шо халатыны тюбюне шулар барысы да бирче гирген заманда Жабраил алайгьиссалату вассалам да къошулуп гирди деп айта шо халатны тюбюне. قالت أم سلمة, пайхаммарны къатыны айтгъан: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, وأنا ألست من أهل بيتك, мен де сени агьлу байтларынгдан тюгюлменми?» Баягъы къатыны, мен де гирме сюйген буса ярай. قال: إنك إلى خير، إنك إلى خير يا أم سلمة. Сен де яхшылыкъгъасан, сен де яхшылыкъгъасан, гьей Умму Салама. Тек болса да, булар хас адамлар бу халатны тюбюне гирмеге деп айтды пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гёресиз, бу иссиликни гиевню де, къызны да арасында шу барыбыз да бирбиз деп айтагъан маъна. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де насип этсин, я Аллагь, къыямат гюн пайхаммар алайгьиссалату вассаламны хоншусунда, янында болмагъа. Шолай, къардашларым, иншааллагь, гелеген ваъзаларда да хабарларбыз буланы арасында нечик гьар тюрлю ишлер болгъан дюньягъа бакъгъан якъда ва ахыратгъа бакъгъан якъда. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, гиевлеге Али асгьаба йимик болмагъа. Оьзлеге къайнаталар исси болгъан заманда, оьзлер де исси болуп, шо къайнатасы, къайнанасы болса да, шоланы юрегин ярмай, оьзюню ата-анасы юреги ярылгъанны сюймегенде йимик, шоланы да юрегине исси болмагъа. والحمد لله رب العالمين. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.